Hello viewers and welcome to another edition of the program Talk to the Camera with me, Aisatu Smai Sesay. As di kamɛra dɔn de go na difrɛn kɔmyuniti, tide wi disayd fɔ kam rivisit Susan's Bay afta 3 years we wi dɔn kam Susan's Bay, ɛn tide wi disayd fɔ rivisit Susan's Bay fɔ si if ɛni divɛlɔpmɛnt dɔn tek ples na Susan's Bay, wetin na sɔm ɔf di chalenj we Susan's Bay de fes, ɛn wi go gɛt di chif ɛn ɔda stekolda dɛn fɔ lɛ dɛn tɛl wi wetin de go ɔn na Susan's Bay ya so we na divɛlɔpmɛnt, ɛn ɔlso wetin na chalenj we stil de go ɔn na Susan's Bay. Hello, welcome to this interview. Yu nem? Mi na Joseph Timothy Conteh. Udat yu bi na dis kɔmyuniti? Mi na stekolda ɛn chiaman fɔ di Disaster Risk Reduction Committee na dis kɔmyuniti ɛn sɛkritri to di kawnsilɔ. So, aw mɛni ia yu dɔn tek na dis kɔmyuniti? Dis kɔmyuniti na ya a bɔn am, ɛn na mi 54 ia dis naw, na dis kɔmyuniti. 54 ia na di kɔmyuniti, yu nɔ go nɔ say? Nɔ, a kin go awt ɛn kam in. A kin go awt ɛn kam in bikɔs ɔf wok, mi necha ɔf di wok we a bin de du. A bin de rɔn a biznɛs ɛntaprayz na Makeni. Na in bin de mek a bin de go awt ɛn kam in, go awt ɛn kam in. Bɔt naw, wok nɔ de, a de du biznɛs widin di kɔmyuniti, mek a steshɔn rayt naw. So, dis kɔmyuniti we wi de so, durin di tɛm we yu bin de kam ɔp, aw Susan's Bay bin luk lɛk? Susan's Bay na bin paradayz, rili. Kɔmpia bifo ɛn naw, i kwayt difrɛn bikɔs we yu de tink bɔt di west manejmɛnt, na in mɔ de afɛkt wi na dis kɔmyuniti. Bifo, gɔvmɛnt bin gɛt gɔvmɛnt dɔti bɔks dɛn we dɛn bin de dɔmp west dɛn. Bɔt naw ɔl dɛn dɔti bɔks dɛn de nɔ de egen. So na di drenej dɛn dɛn de yuz as dɔmpin sayt. So di ɔpa kɔmyuniti we dɛn de dɔmp dɛn drenej ɛn dɛn west, ɔl de kam ɛnd ɔp to wi na ya so. So durin di fɔs ren dɛn we de kam in di reni sizin, wi de fɛn awt se ɔl dɛn dɔti dɛn de dayvat kam insay di kɔmyuniti bikɔs di dɔti dɛn dɔn kam stɔk na di ɛntrans ɔf di drenej. So we da fɔs ren de kam, da dɔti ɔl de kam insay di kɔmyuniti. So i kin gi flɔdin na di kɔmyuniti durin di reni sizin. So a de se bifo ɛn naw, i kwayt difrɛn. Bifo, wi bin de si di sansan grɔn frɔm dɔŋ di sifes te go insay di kɔmyuniti. Wi gɛt a krik we wi kɔl Nichols Creek, we na de wi bin de swim. Wi de tinap na di brij, wi fɔdɔm go dɔŋ na di wata. Bɔt naw i nɔ izi. Yu nɔ de ivin si di wata sɛf bikɔs na dɔti na in dɔn kɔva di wata bikɔs ɔf wi abit, wi man abit. Wi de bank di si fɔ riklem di land. So we wi bank di si fɔ riklem di land, na prɔblɛm. Yu si, ɛn? Yu de fɛn awt se bɔku tin de apin. Una de gɛt drenej prɔblɛm, una de gɛt dɔti prɔblɛm. So ɔl dat de de afɛkt, na sɔm ɔf di chalenj dɛn na in wi de fes na di kɔmyuniti. As yu bi chiaman fɔ dizasta na dis kɔmyuniti ɛn yu tɔk bɔt bankin, wetin una dɔn put in ples fɔ si se pipul stɔp di bankin na dis kɔmyuniti? Wi de wok in kɔlabɔreshɔn wit di polis. At lis wi go rawnd ɛn sɛnsitayz dɛn se gɔvmɛnt se fɔ stɔp bankin. Ɛn wi nɔ de jɔs sɛnsitayz dɛn, wi de mɔnitɔ naw. Ɛn bikɔs ɔf di mɔnitɔrin, i mek pipul dɛn dɔn de lɛs ɔn di bankin. Ivin do dɛn kin du am, bɔt at nayt, na in dɛn kin du am, we wi dɔn go slip. At nayt, dɛn de go gɛda dɔti, dɛn du bankin. Bɔt at nayt sɛf, di polis dɛn rayt naw dɔn bi vijilant, at lis fɔ de mɔnitɔ dɛn at nayt, fɔ si se dɛn stɔp di bankin. So, usay bankin nɔ bin tek ples, dɛn una grap na mɔnin, una mit dɛn dɔn bigin bank. Wetin una kin du to dɛn ples dɛn? Wɛl, wi de mek shɔ se di polis arɛst dɛn pipul dɛn de ɛn diten dɛn ɛn pɔshu dɛn to di lɔ. As yu tɔk bɔt di dɔti dɛn we kin de na di drenej, wetin una dɔn du fɔ salvej da sityueshɔn de? Wɛl, at ɛndin ɔf di mɔnt, wi kin du klinin bikɔs na dat wi stand fɔ, wi di Disaster Management Committee, fɔ ɛnshɔ se ɔl di kɔmyuniti klin, ɛspɛshali di drenej dɛn, bikɔs na frɔm di drenej dɛn wi de gɛt siknɛs frɔm usay mɔskito de brid, ɛn na de wi de gɛt flɔdin we di drenej kin dɔn chok, we ren kam, wata de ovaflo na di kɔmyuniti. So ɛni mɔnt ɛnd, di fɔs wik, di las wik insay di mɔnt, wi kin ɔganayz klinin we wi kin du na di kɔmyuniti, widin di kɔmyuniti ɛn di drenej dɛn. So di man dɛn we dɛn de na ya so, majɔriti ɔf dɛn, wetin dɛn de du fɔ dɛn livin? Lɛ mi se 75% are jobless. 75% ɔf di man dɛn we de ya so, dɛn de ɔnda da ad leba. A min, sɔm man de go tot fɔ gɛt in livin, sɔm man pas in jɔyn bot fɔ de go ɔplayn ɛn kam bak. Ɛni trip dɛn pe am. Sɔm man de jɔyn bot fɔ go Guinea ɛn Salon bak. Sɔm man de lod Guinea bot. As yu si nɔmɔ we una de na ya so, sɔm ɔf di man dɛn we de na ya, na dɛn de kɛr dɛn lod ya so we pipul dɛn de tek fɔ kɛr go ɔplayn. We dɛn pipul we de kɔmɔt ɔplayn de kɛr wit dɛn guds dɛn frɔm di vɛsils dɛn, na dɛn de ɔflod. We dɛn de ɔflod, ɔl di pipul dɛn dɔn sɛl, dɛn ɛp di pipul dɛn bak fɔ go bay bay makit ɔp, we na fudstɔf dɛn lɛk rɛs, yabas, tomatis, we dɛnsɛf de tek fɔ kɛr go ɔplayn fɔ go sɛl to di ɔda pipul dɛn ɔp di prɔvinsis dɛn. So wetin na di mɛsej we yu de ad to ɔl wetin yu dɔn se so? Wɛl, a jɔs de tray fɔ ad to di kɔmyuniti pipul dɛn, lɛ wi bi riziliɛnt, lɛ wi kɔntinyu fɔ klin di kɔmyuniti, ɛn lɛ wi nɔ dipɛn to gɔvmɛnt, se ɛnitin na gɔvmɛnt. A min, lɛ gɔvmɛnt sɛf fɔ no se wi de ya so, we are deprived and we are vulnerable. So lɛ dɛn ɔlwez de kam to wi ed. Thank you very much. Thank you very much. Oh, no, say, my name is Timothy Junior Conteh, the Local Police Partnership Board Chairman and the Peace and the Security of Susan Bay community. So, aw sikyɔriti tan lɛk fɔ una na dis kɔmyuniti? Wɛl, nɔ, wi tɔk bɔt di sikyɔriti. Sikyɔriti, fɔs ɛn wi bin de fesin tumɔs chalɛnjis dɛn. Nɔ, chalɛnjis bɔt di kliks dɛn, bɔt dis drɔgs adikts dɛn, di wan we de tek kush, jamba, tramadol, ɛn dɛn de distɔb di kɔmyuniti. Bɔt tru to di intavɛnshɔn ɔf di polis ɛn wi, di Local Police Partnership Board, ɛn wi CSV dɛn, ɛn wi dɔn push awt. Nɔ so wi nɔ push awt, nɔto ɔl nɔmɔ, bɔt wi dɔn tray wi bɛst fɔ mek wi nɔ so kɔmbat kraym, because there's a lot of thieves. Nɔ so dɛn de brok shɔps dɛn. Bɔt tru to di intavɛnshɔn we wi de go awt ɛn sɛnsitayz ɔn di pipul dɛn, tɔk to dɛn, ɛn wi de tres di amd rɔba dɛn. Wi de tres dɛn awt ɔf di kɔmyuniti, ɛn di wan dɛn we de kam sɛl di drɔgs dɛn frɔm, nɔ so di wan dɛn we de sɛl tru di gɛtos dɛn, ɛn wi stɔp dɛn, ɛn wi gɛt dɛn arɛstɛd, ɛn nɔ so gi dɛn to di polis dɛn. So naw wi fɛn awt se dɛn de tɔk bɔt kush, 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 kush. Naw wi fɛn awt se kush, nɔ so di sityueshɔn bɔt kush. Wi no se, yɛs, so wi nɔ go ebul ɔl, bɔt rayt naw, insay mi yon kɔmyuniti, we na Susan's Bay, ɛn sikyɔriti ɛn i lɛs rayt naw. Sikyɔriti biznɛs, nɔ so i dɔn ol tayt, ɛn kraym rets, nɔ so dɔn lɛs. Dɔn dis sɛkshual arasmɛnt dɔn lɛs, dɔn domɛstik vayolɛns bak dɔn lɛs, ɛn naw sɛkshual jɛnda-bes vayolɛns bin de ɔlso siriɔs wan. Ɛn naw ɔl ɔf dɛn tin dɛn dɔn lɛs rayt naw insay mi kɔmyuniti bikɔs ɔf di polis ɛn wi go awt ɛn si dat se wi put dɛn sityueshɔn ya so in ples. Ɛn ɔlso wi de so rayt naw, wi de si bot dɛn we pasenja dɛn de de. Dɛn bot dɛn ya so, usay dɛn kɔmɔt? Oke, stil bak, wi de insay di sem tin, bak di sikyɔriti say. Oke, dɛn bot ya so dɛn kɔmɔt frɔm variɔs vilej dɛn, lɛk Pɛpɛl, Tasɔ, Port Loko, ɛn wi si dat se we dɛn de kam insay wi kɔmyuniti, wi de si am se wi di Local Police Partnership Board ɛn di CSV dɛn, wi de go rayt dɔŋ insay di bot dɛn ɛn du chatin fɔ in kes ɔf ɛni trafikin. Oke, ɛn na in wi de du am, ɛn wi de ɛnkɔrej bot fɔ kam ɛnta insay wi kɔmyuniti at 7. Naw 7 oklɔk, bot dɛn de lɛf ɛn bot dɛn de kam in. Ɛn na in so wi de du am bikɔs ɔf fɔ seftinɛs ɔf wi kɔmyuniti. Ɛn durin bak ɔn Ɔgɔst 10, wi si dat se bifo Ɔgɔst 10, frɔm Ɔgɔst 8, 9, 10, ɛn wi du sɛnsitayzeshɔn fɔ se wi nɔ want si nɔn ɔf wi, nɔ so kɔmyuniti yut dɛn awt in di strit. No dɛmɔnstreshɔn, no, mek nɔ du natin, mek ɔlman ste kam. Ɛn indid, ɔlso di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone go bia witnɛs fɔ wi, fɔ se Susans Bay nɔ se nɔ de egen pan nɔn-kɔrɔpshɔn, bikɔs wi bin de nɔmba 1 in kɔrɔpshɔn. In di kraym ret say, wi bin de nɔmba 1. Bikɔs insay so dɛn de chuk chuk, na so dɛn de tif, na so dɛn de kam. Ɔl di tifman, na so dɛn de kam. Ɔl di bad bad pipul, na so dɛn de kam. Dɛn bin tek wi se, nɔ se, nɔ bin kɔnsida wi se, nɔ se na mɔtalman dɛn bin liv ya so. Dɛn tek wi se wi na bad pipul dɛn. Bɔt wi kam insay ɛn put sityueshɔn dɛn in ples. Naw wi tɛl di Ɔlmayti Gɔd tɛnki. Naw Susans Bay, i de tɔp ɔf ɔl di kɔmyuniti dɛn. Oke. As yu de tɔk bɔt aw Susans Bay dɔn de impruv in terms of security, bɔt lɛ a bring yu kam bak to dɛn bot dɛn ya so. Di wan dɛn we de lod na dɛn bot dɛn ya so, ɔ di wan dɛn we kin kam wit di bot, dɛn gɛt ɛni fi we dɛn kin pe? Ɛn if yɛs, aw da fi de de rɔn? Oke, dɛn gɛt fi dɛn we dɛn de pe to di abɔ. So wi gɛt so abɔ masta. Sɔntɛm kin kam wi di sikyɔriti dɛn, so ɔn di grɔn. So fos wi de fos, so dɛn kin sho na ɔndastandin to wi because we are not paid. Nɔ se wi na sakrifays jɔb wi de du wit di Local Police Partnership Board, CSV. Wi na kɔmitɛd, wi kɔmitɛd fɔseka wi kɔntri ɛn wi kɔmyuniti. So dɛn pipul ya so dɛn kin sho ɔndastandin, ɛn wi kin ɛp dɛn fɔ sɔm vayolɛns, dɛn kin want vayolɛns dɛn, dɛn want sef. Bɔt trut to dis, nɔ, dɛn smɔl smɔl tin ya so we dɛn kin gi wi, dɛn kin de ɛp wi fɔ mek wi bay mɛdsin, ɛn na nɛt so wi gɛt tin we wi kin mek, we wi kin du wi sikyɔriti wok na nɛt. So wetin na di mɛsej we de atɔl wetin yu dɔn se so? So di mɛsej we wi de aks fɔ to di human rights ɛn di gɔvmɛnt in a whole. Wi na Susans Bay in di sikyɔriti say. Wi, di CSV ɛn di Local Police Partnership Board, ɛn wi nid sɔpɔt. Bikɔs way mek fɔ wi de du as a voluntary job, nɔ se wi de lɛf wi pikin dɛn, wɛf dɛn, famili at home, ɛn wi de awt, ɛn wi de, nɔ se wi vulnerable. Nɔ se wi vulnerable in aw, vulnerable in arms. Bikɔs nɔ se wi de fesin tumɔs chalɛnj dɛn. So, nɔ se we are not paid. Oke, dis na voluntary job. So mek di gɔvmɛnt si to wi fɔ no se di kayn jɔb we wi de du. Ɛn wi de ɛnshɔ se wi de gi vital infɔmeshɔn to di polis. So wi nid sɔpɔt. Dɔn bak, nɔ se mi kɔmyuniti nid mɔ improvements, mɔ improvements. Bikɔs ɔf way? Nɔ se wi liv in di slɔm, mɔ ɛspɛshali we ren de kam. Thank you very much. Yeah. Yɛs, Susans Bay, na de a de. Di wata yon, no prɔblɛm. Wi gɛt tɔylɛt, gɔvmɛnt tɔylɛt, nɔf fɔ wi. Di wata bak, no prɔblɛm. Bɔt wi dɛn uman dɛn, gɔvmɛnt want lɛ una ɛp wi, lɛ wi ebul gɛt biznɛs. Patikyula wi dɛn uman dɛn, wi de sɔfa fɔ biznɛs. Biznɛs nɔ de, mɔni nɔ de fɔ du biznɛs. Ɛn wi de sɔfa frɔm ɔl di os dɛn bɔn na ya. Wi sɔm ɔf wi, wi de sɔfa. Wi de sɔfa. Wi pikin dɛn nɔ ebul go skul bikɔs mɔni nɔ de. We mɔni nɔ de, pikin nɔ go ebul go skul. We mɔni de, yu go ebul pe fɔ yu pikin, lɛ i go skul. Rayt naw wi de sɔfa na ya, wi Susans Bay na ya. Sɔm ɔf wi, lɛkɛ mi so we de tɔk, mi os i bɔn naw, natin a nɔ gɛt. Usay fɔ ledɔm gbe, yu nɔ wetin sɛf. So if na di wata yon, no prɔblɛm. Di tɔylɛt, wetin sɛf, pɔblik tɔylɛt, i no prɔblɛm, yu bɛtɛ. Bɔt dan di mɔ na in na di prɔblɛm frɔm wi dɛn uman dɛn, fɔ wi nid ɛp wi dɛn uman dɛn. Duya wi de beg Papa Gɔvmɛnt, lɛ dɛn ɛp wi, wi dɛn uman dɛn. Oke, we yu de tɔk, yu mek mɛnshɔn ɔf dɛn pikin dɛn, ɛn wi si pikin dɛn de dɔŋ na di gɔta say. So wetin una dɔn put in ples fɔ si se dɛn pikin dɛn we kin de na di wata say, dɛn stɔp fɔ go na da say de bikɔs ɔf di denja we dat go kɔz? Di pikin yon say dɛn, wi nɔ go ebul kɔntrol dɛn bikɔs pikin we yu gɛt am, yu nɔ go ebul kɔntrol am. Lɛk yu se sidɔm na ya, if yu si ɔlrɛdi, na grap i de grap, i go du ɔda tin we yu nɔ fit fɔ du. Bɔt wi, na wi de kɔntrol dɛn fɔ lɛ dɛn nɔ go na di wata say, fɔ lɛ dɛn nɔ go gɛt prɔblɛm de. So wi de kɔntrol di pikin dɛn, wi de tek kia ɔf dɛn. Bɔt pikin, if yu mama kam, i want it, yu nɔ gɛt wetin i de it, we yu tɔk to am, Yu nɔ de tek i tɔk. So wi go gɛt sɔm pipul dɛn na ya we de ɛp wi fɔ mɔnitɔ dɛn, fɔ pul dɛn na di wata. We smɔl pikin go na wata, wi gɛt pipul dɛn na ya na di kɔmyuniti we de ɛp wi fɔ pul dɛn na di wata, bikɔs wi di COMRA dɛn, wi de go tray fɔ lɛ wi gɛt wetin dɛn de it. Wi nɔ go ebul sidɔm ol de na os. Bɔt wi gɛt sɔm pipul dɛn na di kɔmyuniti we bi se, we yu si pikin de go, yu de go pul am de, i kam wit am fɔ yu. If na tu, tri nak, i nak am se, "Tumara, nɔ go yanda o, yanda na wata," lɛ prɔblɛm nɔ go bi de. Okay. Thank you very much. Yeah. As una dɔn lisin to wetin stakeholders dɛn na Susans Bay dɔn tɔk bɔt di divɛlɔpmɛnt we dɔn tek ples na Susans Bay ɛn ɔlso sɔm ɔf di chalenj we dɛn de fes. Mi na Aisatu Smile Sesay. Until we meet again to another edition of the program Talk to the Camera, I say, tata.